Norm muoz-doic, ih norm jauv ninh gorngv waac mangc nqoi, ngaengc aqv. Ninh duqv jiez sin nor, mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv deix nyei, haiz benx dauh ninh haiz daaih zoux baaix lorh deix oc, haiz naamh nyei njiec daaih haiz ganh nyungc nor. Mv baac mv deix nyungc mbuo juangc jienv jorm nyei, juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh waac, aamen fai? Mbuo daaih baaux mbuo ceng Tin-Hungh waac juangc jienv. Almighty God. Almighty God. There's none. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise. For you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. Amen. Hallelujah. There's none like you. Maiv maaih haaix dauh hnangv yie Ziouv oc. Test, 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 test. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm, mbuo yietc zungv buangv doic yiem laangz juangc jienv mingh nor, ceng Ziouv, yie mbuo duqv ceng meih, taaih meih, Ziouv, ih ndorm yie mbuo a'hneiv haic juangc jienv naaiv, Ziouv, yie mbuo maaih qiex tauv, maaih biauv yiem, baengh orn nyei, Ziouv aac. Ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh, Ziouv aac, yiem lengc jeiv yiem Ukraine deic-bung, ninh mbuo deic-bung ga'naanh deic-bung, Ziouv aac, maaih ziex dauh norm coc ninh mbuo maiv biauv yiem, juangv gau, Ziouv aac. Mv baac Ziouv aac, meih korv-lienh yie mbuo. Tov yie mbuo bun yie mbuo korv-lienh ganh dauh, jangx taux ganh dauh nyei ga'naanh qiemx zuqc nyei Ziouv nyei gong ziex nyungc, Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo mbenc hnyouv fongc horc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. mbuo mienh hnangv nor. Yiem Mienh Ging-Sou naaiv gorngv mbuo longx hnamv nor, naaiv mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo haih gorngv nyei, mv baac taux mbuo zoux nor, yie hnamv daaih mv kangv naaiv aqc jiex bun mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih nyei fai meih mbuo maaih? Maaih haaix dauh mv siangx mv maaih yietc dauh win-wangv, mbuo mv ndorm jiex haaix dauh fai mv maaih mienh ndorm jiex mbuo, maaih nyei fai? Gorngv maaih nor, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh zungv maaih oc. Mbuo dauh dauh zungv maaih, mv zeiz gorngv za'gengh gorngv benx domh win domh wangv, mv baac deix baav naaic mbuo dauh dauh maaih nyei oc. Yesu gorngv mbuox mbuo hnamv mbuo nyei cien-ceqv, love your neighbor as yourself. Hnamv mbuo nyei cien-ceqv, hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv mbuo ganh nor. Mv baac gauh ndo naaic, Yesu oix mingh gauh ndo naaic. Gauh ndo naaic se mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv. Zoux duqv nyei fai? Zoux duqv nyei fai? Mbuo hnamv gaax. Maaih ziex dorh ganh nyei brothers and brothers, brothers and sisters, mbuo ganh nyei cousin, mbuo ganh nyei sister, brother, sister, benx win benx wangv. Meih nzorng yie nzorng meih. Ziex hnyangx meih mv caux yie gorngv waac, yie mv caux meih gorngv waac, buatc doic buatc mv duqv. Hnangv naaic bun mbuo jangx taux gorngv, se gorngv mbuo ganh liemh mbuo ganh nyei hmuangv doic, liemh mbuo ganh nyei cien-ceqv naaic, mbuo zungv maiv haih hnamv, mbuo zungv maiv haih wuov guangc zuiz bun ninh mbuo nyungc. Mbuo caux mbuo nyei win-wangv ga'nyiec nyei za'hlen nyei mienh, mbuo nyei haih nziaauc doic fai, mienh muoz-doic fai, mbuo gorngv dorngc waac bun mbuo fai, gorngv waac mun mbuo fai, zoux wuov eix leiz daaih fuqv-cunv nyei eix leiz bun mbuo fai, bun mbuo diev duqv fai. Hnangv nor naaic, mbuo hnangv nor haih benx Yesu nyei mienh. A'jang mienh nzung, mbuo nqa'haav laaix duqv nzung gorngv meih gan haaix dauh. Mv baac se gorngv mbuo mingh mangc da'nyeic kang wuov, ninh ganh mbuo oix zuqc zoux nyei nor. Benx longx nyei nyungc zeiv oc. Njaaux mbuo gorngv zuqc zoux benx longx nyei nyungc zeiv. Liuz nor mbuo hnangv nor haih benx longx nyei nyungc zeiv, se gorngv mbuo ganh gu'nyuoz daaih mbuo ganh hmuangv doic mbuo zungv hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo ganh caux mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zungv maaih win maaih wangv. Liuz aeqv, jiex yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz, meih nzorng yie, yie nzorng meih, meih daanc yie, yie daanc meih, zoux mun bun doic, gorngv waac mun bun doic, meih nyouz yie, yie nyouz meih, meih nzorng yie, yie nzorng meih, meih mv caux yie gorngv waac, yie mv caux meih gorngv waac. Naaiv haih benx njang nyei bun nyungc zeiv, zoux nyungc zeiv bun ga'nyiec nyei mienh buatc fai? Bun mbuo hnamv gaax oc. Weic haaix diuc mbuo nyei jiu-baang maiv haih hlo? Weic haaix diuc mbuo lorz mv duqv mienh daaih sienx Yesu? Weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo gu'nyuoz nyei mienh maiv maaih dongh hnyouv, maiv maaih wuov guangc zuiz nyei jauv. Meih oix hnamv jienv zoux meih nyei, yie hnamv jienv zoux yie nyei, zoux daaih cuotv daaih ninh nyei, ninh nyei fun, ninh nyei wuov, cuotv daaih nyei eix leiz ca'naaic mv nzueic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zoux nyei naaic mbuo benx wuov, zoux daaih baaix zuqc Yesu nyei hmien, bun ga'nyiec buatc taux maiv njang nyei jauv yiem mbuo gu'nyuoz. Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh bun meih nyei Singx Lingh lengc jeiv nyei dorh yie gorngv nyei waac, bun yie gorngv se taan daaih bun mienh muoz-doic duqv dorh mingh longc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac sienx gorngv Ziouv nyei Singx Lingh bun ninh mbuo haih zipv duqv, bun ninh mbuo dorh mingh longc, bun ninh mbuo haih dorh mingh zorc ninh mbuo ziangh maengc ndorm muonz haih caux Ziouv yiem horpc wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, caux yie mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv nduov mbuo oix bun muonc mingh taux 36, 36 yie oix mbuox mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc korv-lienh hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh wuov nor. Naaiv wuov 36 ninh setv mueiz njiec naaiv. Zien-zien naaiv ninh borqv jienv mingh ndaauv deix nyei lorqc, mv baac mv yiemc naaiv yie aengx oix borqv yietc yiemc bieqc daaih. Liuz nor nduov jangx la'kuqv mingh taux naaic mingh. Naaiv se gorngv ninh gorngv heuc, Be merciful as your Father is merciful. Mbuo se oix zuqc maaih hnyouv nyaangc mienh wuov nyungc oc. Mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, nyaangc mienh. Liuz hnangv Tin-Hungh nyaangc mbuo nor, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh nduov nyaangc jienv mbuo nyei. Mbuo yaac zuqc hnangv naaic. Liuz nor mbuo mingh mangc taux ninh maaih i nyungc buo nyungc oc. Yiem naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou hnangv. Zaah mangc nyei dorngx, da'yietv nyungc benx njaaux nyei. Da'yietv nyungc naaic benx njaaux nyei waac. Yesu gorngv naaic benx njaaux nyei waac. Hnamv meih nyei win-wangv, hnamv meih nyei win-wangv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo gorngv hnamv mienh muoz, hnamv cien-ceqv, hnamv mbuo nyei gorx-youz caux mbuo ndorm muonz juangc yiem nyei mienh muoz. Mv baac hnangv jiex gorngv nor, Ging-Sou naaiv Yesu gorngv nyei waac oc, mv deix waac naaiv Yesu aengx mingh gauh ndo naaic, Yesu mingh gauh jangv naaic oc. Cuotv liuz hnamv mbuo nyei gorx-youz, aengx mingh hnamv mbuo nyei win-wangv. Gauh aqc jiex aqv, gauh aqc jiex aqv oc. Zoux duqv nyei fai? Gorngv naaic hungh heic nyei, mv baac zoux duqv nyei fai? Mbuo ganh ni, se gorngv mienh gorngv yietc joux waac mun jienv mbuo, mbuo aengx haih mingh caux ninh zoux longx nyei fai? Aqc duqv nyei oc. Mv baac ninh maaih ndie zorc nyei, ninh maaih ndie zorc nyei. Mbuo maaih dorngx mun naaic, mbuo maaih ndie mingh zorc nyei oc. Da'faanh mbuo haih lorz duqv buatc ndie hnangv. Zorc nyei ndie naaic, longc haaix nyungc ndie naaic, ih hnangv daaih mbuo hiuv nyei zorc mun nyei ndie. Zorc buonv-sin nyei mun, mbuo mingh lorz ndie-sai bun ndie daaih nzaatv, bun ndie daaih nyanc. Mv baac zorc gu'nyuoz hnyouv naaic hnangv haaix nor zorc? Se gorngv mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv mun mingh naaic, hnangv haaix nor zorc gu'nyuoz nyei hnyouv? Yietc nyungc antibiotic bun mbuo zorc gu'nyuoz hnyouv se forgiveness, guangc zuiz, guangc zuiz. Oix zuqc guangc, mv dungx longc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv cingx daaih haih zoux duqv bun mbuo nyei hnyouv longx daaih, yaac bun dongh wuov nzorng mbuo wuov deix wuov hnyouv longx daaih. Yie hnamv daaih yiem wuov seix zaangc wuov, se gorngv mienh mborqv mbuo, zoux doqc mbuo, fai mbuo caux mienh borngz jaax fai mbuo caux mienh benx win benx wangv naaic, aqc duqv jiex aengx caux ninh mbuo da'nqaang caux ninh mbuo zoux doic naaic gauh aqc jiex oc. Yiem wuov World War II, mborqv domh jaax yiem 1939 mingh taux 1945, 1939 mingh taux 1945. Yiem norm ziangh hoc Nyit Bunx nyei emperor, Nyit Bunx nyei hungh, bun wuov dauh Janx heuc Mitsuo Fuchida. Ninh benx yietc dauh dongh wuov baeng gorng mingh mborqv mienh, mingh mborqv ganh norm deic-bung wuov. Ninh benx yietc dauh baeng gorng dorh jienv ninh nyei baeng mingh niouv nzangc-ndaaix mingh mborqv Pearl Harbor, America deic-bung, benx surprise attack. America mv laaic duqv gorngv Janx-Nyit Bunx mingh caangv ninh mbuo deic-bung, mingh mborqv daaih caangv America deic-bung. Yaac Yiem ninh mbuo nyei nduov, hnangv ninh mbuo gorngv international law, ninh mbuo nyei nduov lungh ndiev nyei leiz naaic, se gorngv mbuo oix mborqv haaix norm deic-bung naaic, mbuo oix zuqc ประกาศ mbuox ninh mbuo gorngv weic haaix diuc mbuo zoux bun yie mbuo liuz, mv zuqc yie mbuo mborqv mbuo, haaix norm hnoi haaix norm zanc yie mbuo mingh mborqv mbuo. Ninh mbuo oix zuqc gorngv naaic mbuox, oix zuqc maaih naaic leiz gorngv jienv nyei. Oix zuqc ประกาศ bun mienh lungh ndiev mienh duqv hiuv gorngv weic haaix diuc ninh mbuo mingh mborqv, liuz haaix zanc mingh mborqv. Mv baac Japan yiem Yietc Bunx mingh mborqv Pearl Harbor dorh nzangc-ndaix mingh buonv America nyei, ninh mbuo domh nzangv la'haaix wuov, waaic wuov, ninh mbuo bingx jienv mingh zoux, ninh mbuo maiv bun hiuv oc. Liuz liemh zeih Yietc Bunx dorh jienv ninh nyei baeng, dorh jienv ninh nyei nduov deic-baeng mingh daanc ninh mbuo America nyei nduov domh nzangv, mborqv biaax nzangv wuov. Liuz hnangv nor nduov, maaih dauh America nyei nduov niouv nzangc-ndaix, niouv nzangc-ndaix mienh heuc DeShazer, DeShazer. Mv dauh janx naaiv ninh benx nduov yietc dauh niouv nduov nzangc-ndaix. Nqa'haav ninh mbuo daanc liuz nduov Pearl Harbor, America aengx daaih nqaang mingh mborqv nduov Yietc Bunx, ninh mbuo aengx daaih nqaang mingh nduov mborqv Yietc Bunx yiem Yietc Bunx deic-bung wuov. Mv dauh naaic ninh yaac benx yietc dauh pilot, benx yietc dauh niouv nzangc-ndaix mienh mingh bungx nduov domh Saadaan njiec mingh daanc nduov Yietc Bunx nyei mungv. Hnangv naaic benx i dauh zungv benx bieiv dorh wuov dauh yaac mingh zoux bun wuov dauh, wuov dauh zoux bun wuov dauh. Mv baac nqa'haav hnangv haaix nor, mv deix i dauh naaiv, se gorngv meih mbuo oix doqc oix hiuv ninh history nor, mbuo mingh lorz ninh mbuo heuc nduov great enemy. Nduov, mv dauh janx ninh duqv mingh mborqv liuz Yietc Bunx, liuz nqa'haav ninh nzuonx daaih, ninh nduov haiz nduov hnyouv mun, haiz hnyouv mun, mbuo mingh ganh norm deic-bung mingh zoux bun mienh daic camv. Liuz ninh nzuonx daaih ninh mingh bieqc ndau Pacific University yiem naaiv Seattle wuov, Pacific University. Ninh mingh hoqc benx missionary, hoqc benx missionary daaih, hoqc benx nduov zunh doz mienh daaih, mingh zoux nduov haengh douh nyei gong. Liuz ninh daaih nqaang mingh, aengx daaih nqaang mingh Yietc Bunx. Daaih nqaang mingh Yietc Bunx, za'haaix mv dongh mv dauh janx wuov, Mitsuo Fuchida, hiuv duqv gorngv mv dauh janx daaih zunh doz yiem ninh mbuo norm mungv. Ninh mingh hnoi-hnoi mingh cienh lorz wuov dauh. Ninh hnamv jienv gorngv ninh mingh cienh buatc wuov dauh nor, ninh oix buonv wuov dauh, ninh oix mborqv dauh, ninh oix zoux taux wuov dauh bun wuov dauh daic mingh. Liuz mv baac ninh mingh taux haiz wuov dauh zunh doz gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Liuz yiem naaic ninh muangx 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 jienv mingh, nzuonx mingh nqa'haav ninh ganh benx yietc dauh zunh doz mienh. Ninh ganh yaac sienx Tin-Hungh. Nzuonx nqa'haav ninh daaih lorz dongh wuov dauh janx naaiv, daaih lorz wuov dauh lorqc, wuov dauh tengx ninh, dorh ninh sienx Yesu daaih. I dauh juangc jienv benx missionary yiem naaic nduov Yietc Bunx deic-bung. Yiem naaic Yietc Bunx deic-bung dongh wuov dauh janx naaiv caux jienv wuov dauh ninh nyei win-wangv benx best friend, benx missionary, benx haengh douh. Ninh mbuo ceix duqv 24 norm jiu-baang yiem naaic nduov Yietc Bunx deic-bung. Naaiv benx Tin-Hungh nyei nduov lengc jeiv haic nyei, nduov za'gengh longx haic nyei, nduov jauv cuotv oc, Tin-Hungh nyei za'eix bun nduov hnyouv mun hnyouv waaic nyei, hnyouv doqc hnyouv buoz-doqc nyei, haih guangc zuiz laanh guangc zuiz bun laanh. Weic haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mv gunv gu'nyuoz ndongc haaix mun, nduov maaih nduov personal nyei jauv, maaih nduov lengc jeiv gu'nyuoz hnyouv mun nyei jauv, yaac haih guangc duqv njiec nzengc daaih, juangc jienv zoux gong, yaac benx longx haic nyei nduov yietc dauh nduov douc waac mienh oc, benx nduov haengh douh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv hnamv mbuo nyei win-wangv naaic, mbuo nyei gorx-youz zoux doqc bun mbuo fai gorngv waac doqc bun mbuo fai deix baav naaiv, Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx wuov sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh aah, oix zuqc haih guangc zuiz bun mienh oc. Se gorngv mbuo maiv haih guangc zuiz bun mienh nyungc, mbuo hnangv haaix nor haih nduov yie Tin-Hungh haaix nor guangc zuiz bun mbuo? Se gorngv Tin-Hungh mv guangc zuiz bun mbuo nor, hnangv haaix nor daaih jangx duqv nzung wuov oc? Mbuo mingh gan baamh gen mi'aqv, weic zuqc baamh gen yaac daaih hnangv naaic zoux, zeiz nyei haac. Baamh gen nyei mienh yaac daaih hnangv naaic zoux, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac daaih hnangv naaic zoux. A'jang mbuo buatc mbuo doqc wuov maaih ziex nyungc. Mbuo gaav ga'naaiv bun mienh, mbuo hnamv jienv oix duqv nzuonx. Mbuo zoux ziex nyungc. Yesu gorngv mv deix naaiv baamh mienh, zuiz-mienh zungv zoux nyei. Aeqv, maaih haaix nyungc gauh longc jeiv, gauh lengc jeiv naaic? Maaih haaix nyungc longx cuotv yiem naaic? Mbuo duqv haaix nyungc mienh ceng mbuo? Mv maaih oc. Yesu gorngv mv duqv. Mbuo oix zuqc zoux gauh camv naaic. Hnangv naaic gorngv nyei naaic haiz hungh hec nyei, mv baac mbuo zoux naaic aqc nyei. Mv baac oix zuqc zoux nyei oc. Gorngv mbuo mv zoux nor, mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Oix zuqc bun dauh dauh tov nyei mienh. Ni, naaiv Yesu gorngv nyei waac, dauh dauh tov. Maaih deix ninh mbuo daaih tov maiv maaih hnaangx nyanc fai tov ga'naaiv fai tov. M'nziex mbuo yiem hnyouv mbuo zungv daanh jienv ninh mbuo ndaangc fai? Yiem hnyouv mbuo zungv nzorng jienv ninh mbuo fai? Yiem hnyouv zungv nqemh jienv ninh mbuo fai? Buatc ninh mbuo laih hlopv fai? Buatc ninh mbuo lui-houx laih hlopv fai? Mv cing-nzengc fai? Buatc ninh mbuo gauh hngongx fai? Gauh jomc mbuo fai? Mbuo za'naaic mangc faix ninh mbuo mi'aqv oc. Se gorngv mbuo aengx mangc ndaauv jienv mingh yiem 37 mingh taux 30 wuov mingh dorng mingh nor, ninh aengx gorngv gauh camv naaic, ninh gorngv taux heuc mbuo mv dungx wuov judge. Mbuo mienh waac gorngv heuc mbuo mv dungx dingc ganh dauh, dingc ganh dauh fai mangc piex ganh dauh fai daanh ganh dauh wuov. Ziex nzunc mbuo hnangv nor zoux. Buatc mienh gauh aiv mbuo fai, buatc mienh gauh maiv maaih banh zeic mbuo fai, buatc mienh zoux daaih wuov mv doix mbuo hnyouv fai, mbuo jaa-ndaangc mbuo zungv wuov dingc jienv mienh nyei zuiz, dingc jienv ninh mbuo. Hnangv naaic yiem se gorngv mbuo doqc jienv mingh, borqv jienv mingh nor, ninh gorngv taux heuc mbuo mv dungx dingc, dungx dingc, dungx judge ganh dauh. Hnangv naaic Ging-Sou njaaux mbuox mbuo gorngv, se gorngv mienh daaih lorz mbuo tov oix longc haaix nyungc, heuc mbuo zuqc bun mingh, mv dungx hnamv gorngv aengx mingh lorz nzuonx fai hnamv jienv gorngv ninh mbuo jaav nzuonx. Ninh mbuo jaav nzuonx longx nyei, ok nyei. Mv baac gorngv ninh mbuo mv jaav nzuonx, yaac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv sueih binc ninh mbuo aqv, sueih binc aqv. Sienx gorngv Tin-Hungh maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Gorngv mbuo bun liuz mienh, mienh siangx mbuo mv bun mbuo da'nqaang yaac ok nyei. Ok nyei. Mbuo zoux mbuo nyei buonc, mbuo zoux mbuo nyei buonc. Maiv dungx mauv, maiv dungx mauv mienh bun nzuonx. Mbuo buatc taux maiv dungx mauv mienh bun nzuonx. Ziex nzunc mbuo gaav deix baav ga'naaiv bun mienh liuz mbuo hnangv nor, hnamv jienv mienh mv lauh bun nzuonx aqv, hnamv jienv mv lauh mienh bun nzuonx. Gorngv mienh mv lauh, mienh mv bun nzuonx nor, hnamv mbuo mingh lorz mienh, lorz mienh mv bun nor mbuo qiex jiez, mbuo qiex jiez gorngv, yie gaav bun meih, meih cingx mv jaav yie nzuonx. Maaih nyei, maaih nyei. Yie yaac haiz jiex maaih mienh muoz duqv mbuox yie gorngv, yie gaav nyaanh bun haaix dauh dauh, ninh mbuo mv bun yie, ninh mbuo mv jaav bun yie. Daaux nzuonx ninh mbuo za'gengh gorngv waac ciouv bun yie, yie mingh mborqv ninh aqv. Maaih nyei. Zuqc zoux bun mienh hnangv mienh zoux bun, hnangv mbuo oix mienh zoux bun mbuo nor. Naaiv mbuo ganh hnamv gaax zaah gaax, mbuo oix mienh hnangv nor zoux bun mbuo. Oix mienh hnangv haaix nor taaih mbuo. Mv nyungc mbuo ni, mbuo zoux nyei fai mbuo nyei buonc? Mbuo nyei buonc mbuo zoux nyei fai? Gorngv mienh zoux longx bun mbuo, mbuo maaih qangx zoux longx bun mienh nyei fai? Se gorngv mbuo yaac oix mienh zoux duqv maaih hnyouv hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, Nyungc mbuo ni, mbuo maaih hnyouv hnamv mienh nyei fai, korv-lienh mienh nyei fai? Mv deix naaiv bun mbuo torngv, bun mbuo hnamv taux naaic. Yiem Ko^lin^to nduov 13 zaang 5 yiemc naaiv ninh gorngv taux nduov hnamv nyei jauv oc. Hnamv se maiv zoux hnangv mienh maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Mbuo hnamv mienh, se gorngv mbuo oix mienh hnamv mbuo, mbuo yaac zuqc hnamv mienh fih hnangv nyei. Mienh taaih mbuo, mbuo yaac zuqc taaih mienh fih hnangv nyei. Mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo wuov, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mienh zoux dorngc bun mbuo naaic, aqc duqv guangc zuiz nyei lorqc. Mv baac Yesu njaaux mbuo, njaaux mbuo gorngv mbuo oix zuqc nduov guangc mienh nyei zuiz oc. Maiv jangx taux mienh zoux dorngc. Naaiv longc Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv mbuo baamh mienh nyei hnamv, mbuo ganh nyei hnamv, mbuo zoux mv duqv, mv baac mbuo longc Tin-Hungh nyei en tengx jienv mbuo, mbuo zoux duqv nyei. Mbuo zoux duqv nyei. Mbuo haih guangc duqv ganh dauh nyei zuiz nyei. Mbuo haih guangc duqv mienh zoux mun bun mbuo nyei, zoux doqc nyei jauv bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo guangc mv duqv, mbuo oix zuqc nduov aengx doqc Ging-Sou gauh camv deix, mbuo bun mbuo nitv Tin-Hungh gauh camv deix. Mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo haih zoux duqv nyei nyungc oc. Jiex mingh da'nyeic nyungc benx naaic nyei waac, naaiv se benx question naaic taux mbuo. Se gorngv meih kungx hnamv mienh dongh hnamv meih mbuo wuov deix hnangv, se gorngv meih kungx zoux longx bun dongh zoux longx bun meih wuov deix hnangv, se gorngv meih kungx bun yaac maiv duqv jaauv nzuonx wuov deix hnangv. Liuz ninh nyei waac naaic bun mbuo zunv daaih bun mbuo gorngv taux maaih haaix nyungc longx bun meih? Maaih haaix nyungc longx? Yiem NIV oc, ninh mbuo nyei nduov siang, nduov NIV naaiv mbuo mienh waac nor gorngv nduov New International Version. Naaiv ninh gorngv, What credit is that to you? Liuz se gorngv mbuo mingh mangc nduov ninh mbuo nyei Common English Version nor, ninh gorngv taux Tin-Hungh ceng meih weic naaic fai? Dongh mv deix jauv naaic se gorngv mbuo zoux naaic, Tin-Hungh ceng mbuo nyei fai? Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaic zoux nyei fai? A'jang mbuo doqc jiex daaih wuov, ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, mv deix naaiv yietc zungv baamh mienh, zuiz-mienh zungv zoux nyei. Hnangv naaic mbuo yaac ei jienv ninh mbuo zoux naaic, mbuo maaih haaix nyungc caux ninh mbuo benx lengc nyei jauv? Maaih haaix nyungc nduov hnangv jangx gorngv nor, maaih haaix nyungc benx outstanding, haih samx duqv cuotv gorngv naaic Yesu mienh fai? Gorngv ninh mbuo zuiz-mienh yaac hnangv naaic zoux, liuz mbuo yaac daaih hnangv nor zoux, caux ninh mbuo juangc jienv zoux fih hnangv nyei. Maaih haaix nyungc bun mienh haih samx duqv cuotv bun mbuo gorngv mbuo naaic benx lengc jeiv nyei sienx Yesu nyei mienh, maaih hnamv nyei mienh, maaih korv-lienh hnyouv nyei mienh? Bun mbuo dorh mingh longc joux waac dorh mingh hnamv oc. Se gorngv mbuo haih zoux duqv nor, benx longx haic nyei. Gorngv mbuo zoux mv duqv nor, mbuo corc haiz aqc bun mbuo nor, bun mbuo daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh oc. Cuotv liuz mv zeiz bangc Yesu nor, mbuo mv haih zoux mv duqv. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, se gorngv yie mv zeiz bangc Yesu nor, bangc Tin-Hungh nyei en nor, yie yaac zoux mv duqv oc. Mienh zoux bun yie, mun yie wuov, yie yaac mv haih guangc mv duqv. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei hnamv tengx jienv yie, bun yie haih guangc duqv ganh dauh nyei. Taux mbuo nyei buonc, se gorngv mbuo zoux dorngc bun mienh, mbuo zoux maaih qangx zoux ziqc zuiz mienh, gorngv waac ziqc zuiz mienh, gorngv waac mun mienh, naaiv benx mbuo nyei buonc. Benx mbuo nyei buonc gong oix zuqc mingh caux ninh zoux horpc. Oix zuqc mingh caux mv dauh mienh zoux horpc. Oix zuqc mingh gorngv longx caux ninh. Se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc ยอมรับ, oix zuqc Zipv gorngv mbuo, zipv laengz gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo yaac oix zuqc tov zuiz nyei, oix zuqc benx nduov. Hnangv jangx gorngv, meih nyiemc zoux faix naaic mv zeiz benx zoux faix dauh, meih nyiemc zoux faix naaic zungv benx hlo dauh, weic zuqc meih gauh maaih daamv gauh hlo jiex ninh. Se gorngv mbuo zoux dorngc liuz mbuo yaac mv laengz mingh caux ninh zoux longx, mbuo zoux dorngc liuz mbuo yaac mv mingh caux ninh mbuo gorngv horpc, mbuo yietc liuz zoux bun mv laanh mienh mun hnyouv jienv mingh, ninh maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac mv oix buangh ninh, ninh yaac mv oix buangh mbuo nyungc. Mbuo yietc liuz yaac benx win-wangv hnangv. Mbuo yietc liuz benx win-wangv yiem norm baamh gen. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv, se gorngv mbuo benx win-wangv, meih yaac caux yie benx win-wangv, yie yaac caux meih benx win-wangv nor, mbuo i dauh naaic se gorngv yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo daic mingh naaic hnamv daaih mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei fai? Bieqc tin-dorngh nyei guoqv, ok, se gorngv mbuo duqv bieqc, สมมุติว่า mbuo duqv bieqc, se gorngv mbuo duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv mingh, i dauh yiem wuov nyungc, meih mv zeiz buatc jienv yie, yie mv zeiz buatc jienv meih fai? Meih mv zeiz caux yie, yie mv zeiz caux meih juangc yiem fai? Tin-Hungh gorngv mbuo juangc norm biauv faaux taux tin-dorngh naaic, mbuo benx juangc biauv mienh. Hnangv naaic meih caux yie benx win-wangv, mbuo yietc zungv faaux tin-dorngh nyungc, meih zungv oix buatc yie, mv oix buatc meih naaic, yiem wuov tin-dorngh naaic mbuo hnangv naaic buatc doix, hnangv naaic haih juangc jienv yiem duqv? Yiem mv duqv, zeiz haac. Mbuo yiem baamh gen mbuo zungv juangc mv duqv, mbuo yiem tin-dorngh mbuo hnangv naaic juangc duqv, mbuo hnangv naaic yiem duqv. Bun mbuo hnamv taux naaiv oc. Jiex mingh zaah mangc mbuo, jiex mingh da'faam ninh gorngv taux zingh nyeic nyei jauv. Meih duqv haaix nyungc longx nyei zingh nyeic? Yiem naaiv ninh gorngv taux meih haih duqv longx haic nyei zingh nyeic. Ninh maiv gorngv muonc gorngv haaix nyungc zingh nyeic. Ninh mv gorngv muonc gorngv haaix nyungc zingh nyeic, mv baac Tin-Hungh maaih zingh nyeic bun mbuo nyei, dongh mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo zoux horpc nyei jauv, Tin-Hungh maaih zingh nyeic bun mbuo nyei. Liuz mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai fu'jueiv. Yie tiuv daaih longc benx fu'jueiv nyei mv joux waac, weic zuqc Janx nyei Ging-Sou nyei waac gorngv benx children. Liuz nor, se gorngv mbuo mangc mienh nyei waac nor, ninh gorngv benx dorn oc, benx wuov duqv benx Tin-Hungh nyei dorn. Liuz tiuv daaih benx longc fu'jueiv. Mbuox mbuo gorngv se gorngv mbuo mingh doqc wuov nor, ninh gorngv dorn, mv baac yie tiuv daaih benx gorngv fu'jueiv. Benx Tin-Hungh nyei dorn fai benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv fih hnangv nyei oc. Bun mbuo hnamv mangc gaax yiem mbuo nyei maengc, se gorngv meih duqv benx hungh dorn. Yiem naaiv mbuo buatc ninh mbuo ziex dauh zoux hungh nyei mienh naaic, se gorngv ninh mbuo benx hungh nyei dorn nyungc, ninh mbuo duqv haaix nyungc? Haaix nyungc ninh mbuo oix longc naaic duqv nzengc oc. Haaix nyungc oix longc naaic duqv nzengc. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv zuqc mingh zoux gong bietv, mv zuqc zoux haaix nyungc, ninh mbuo duqv nzengc. Ninh nyei die maaih nzoih nzengc bun ninh mbuo. Taux ninh nyei die jiex seix nyei ziangh hoc, ninh aengx duqv benx nzipc torngx zoux hungh borqv jienv mingh. Mbuo mv duqv nzipc torngx benx Tin-Hungh lorqc, weic zuqc mbuo mv haih benx Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih Tin-Hungh yiem yietc liuz, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, mbuo duqv nyei ga'naaiv naaic benx longx nyei ga'naaiv. Nyungc-nyungc benx ninh mbuo, mbuo duqv. Meih mv zuqc nzauh heix taux haaix nyungc. Mbuo doqc jienv mingh nor, ninh aengx gorngv taux gorngv yiem tin-dorngh naaic duqv njien-youh, mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv. Mbuo mv zuqc nzauh heix taux lai-hnaangx, mbuo mv zuqc nzauh heix taux lui-houx, mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi mbuo nyanc haaix nyungc, njang hnoi mbuo wuov haih maaih haaix nyungc. Ih zanc mbuo yiem naaiv nziex mbuo ndorm muonz mbuo haiz wuov mbuo mv ngorc, lui-houx yaac maaih ndui-ndui nyei, zuqv mv zienx nyei. Heh yaac maaih ziex laengc nyei, za'gengh wuov maiv dorngx hietv nyei oc. Lengc jeiv yie nyei biauv yie ganh nyei heh yaac camv maiv dorngx ndui aqv. Nzaaux daaih zoux garage sale ziex nzunc mi'aqv. Liuz mv baac mbuo mangc ih zanc Maaih ziex norm deic-bung, jomc nyei deic-bung, kouv nyei deic-bung. Liemh heh yaac mv maaih dapc, fu'jueiv liemh heh yaac mv maaih dapc, liemh houx yaac mv maaih zuqv, liemh lui-houx yaac mv maaih zuqv, laengz laengz gaengh gaengh nyei yiem, corc maaih camv haic nyei hnangv naaic. Se gorngv mbuo benx wuov Tin-Hungh nyei dorn nyungc, mbuo mv zuqc laengz gaengh nyei yiem hnangv nor. Mbuo maaih Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc-nyungc longx nyei jauv bun mbuo. Zingh nyeic yiem Laauc Yaangh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Laauc Yaangh Sou da'6 zaang da'7 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh duqv hingh ziouc duqv naaiv deix benx ninh nyei zipv nyei buonc. Yie benx ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh yaac benx yie nyei fu'jueiv. Naaiv fih hnangv nyei gorngv taux mbuo duqv benx ninh nyei fu'jueiv. Ninh yaac gorngv mbuo duqv zipv zingh nyeic yiem gu'nguaaic, maaih mbuo nyei wuov buonc nyei nyungc oc. Janx waac gorngv inheritance, mbuo mienh waac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor faan, se benx duqv wuov domh mienh paaiv njiec bun mbuo nyei wuov. Tin-Hungh paaiv ziangx longx nyei jauv bun mbuo, longx nyei nyungc-nyungc bun mbuo. Mbuo oix zuqc nduov wuov zoux horpc Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic zungv nor se bun mbuo hiuv duqv gorngv meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun, meih oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih wuov, meih yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Naaiv bun mbuo jangx taux naaiv, mbuo yaac oix mienh zoux longx bun mbuo. Hnangv naaic mbuo buangh mbuo nyei gorx-youz, mbuo caux mbuo nyei gorx-youz, mbuo yaac oix zuqc zoux longx bun ninh mbuo. Meih oix zuqc korv-lienh mienh hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nor. Bun mbuo jangx taux gorngv mbuo naaic maaih zuiz, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc. Mv baac Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh la'kuqv mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh mv longc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh aengx dorh mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih haih guangc zuiz bun duqv nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei mienh, mienh ga'hlen nyei mienh haih samx duqv cuotv gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mienh cingx daaih haih, wuov haih daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv benx njang nyei jauv oc. Se gorngv mbuo zoux mv duqv naaiv nor, dongh mbuo mv deix hnangv, mv maaih mienh daaih tipv jienv mingh aqv. Dih hnoi gox deix, gox mv baan, yietc hnoi mingh dauh, yietc hnoi mingh dauh, yietc hnoi mingh dauh. Dih hnoi nzengc mi'aqv, mv maaih leiz-baaix dorngh guangc jienv naaiv, mv maaih haaix dauh longc aqv. Mbuo ih zanc mbuo mangc maaih ziex norm dorngx maiv mienh zueiz haah. Maaih ziex norm dorngx maiv mienh zueiz. Ei kungx maiv mienh zueiz. Mbuo nyei gong oix zuqc cuotv mingh lorz mienh daaih zueiz mv deix don naaiv buangv mingh. Naaiv benx mbuo nyei gong, benx mbuo nyei mission. Mv zeiz daan yiem naaiv gu'nyuoz hnangv, yiem ga'nyiec nyei dongh mv gaengh haiz, maaih qangx haiz Tin-Hungh nyei waac wuov. Ih zanc wuov mbuo yaac laengz zingh wuov Leiz Youz caux jienv ninh nyei team, mingh siouc a'hmuangx yie mbuo aengx mangc ninh mbuo nyei clip. Ninh mbuo duqv zoux ziangx Audible nyei wuov Ging-Sou waac gorngv wuov bun mbuo duqv muangx yiem dienx taaih wuov. Longc naaiv kang wuov za'eix dorh kuv fienx mingh taux ziex norm dorngx, ziex norm wuov aqc nyei dorngx wuov, mv duqv mbuo mv haih duqv mingh taux wuov, weic dorh mv deix Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo duqv muangx, duqv haiz Ging-Sou nyei waac oc. Mv baac mbuo nyei gong mv zeiz nzengc mbuo naaic oc. Mienh kungx muangx hnangv, maaih deix nziex kungx muangx Ging-Sou hnangv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv hnangv mbuo nor. Mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, ndongc haaix camv aqv, daaih duqv leiz-baaix dorngh duqv ziex hnyangx aqv, mv baac mbuo zungv mv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Hnangv ninh mbuo duqv haiz hnangv, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei wuov mengh hnangv, mv baac mv hiuv duqv za'gengh Ging-Sou ndo ndo nyei. Mbuo nyei buonc gong se gorngv mbuo maaih qangx nor, mbuo zuqc cuotv mingh zoux hengx douh nyei gong. Maaih qangx mbuo zuqc cuotv mingh porv mengh Ging-Sou nyei waac bun mienh duqv hiuv. Maaih qangx mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac mingh bun mienh duqv hiuv, duqv haiz. Naaiv benx mbuo nyei gong. Mbuo zuqc hnamv mienh, yietc za'gengh longc hnyouv hnamv nyungc oc. Yiem Lomaa Sou 12 zaang 9 yiemc, mbuo zuqc hnamv mienh za'gengh longc hnyouv hnamv. Janx nyei waac gorngv must be sincere, gengh zien nyei nyungc, zien nyei nyungc hnamv. Se gorngv mbuo maaih zien hnamv nor, hnangv nor, zien hnamv, zien hnamv, jangx mbuo gorngv nor, maiv maaih qiex jiez, maiv maaih mueic jieqv, maiv maaih ceng-hlo, hnamv mienh maiv mauv. Mienh zoux haaix nyungc bun mbuo wuov, mbuo yaac mv jangx taux mienh zoux dorngc nyei jauv bun mbuo. Mbuo guangc duqv zuiz. Nzutv nor se gorngv hnamv mienh se oix zuqc haih guangc duqv zuiz nyungc oc. Se gorngv mbuo guangc mv duqv zuiz naaic, mbuo mv haih hnamv mienh aqv. Mbuo mv haih mingh hnamv mbuo nyei win-wangv aqv. Mbuo haih hnamv mbuo nyei win-wangv se haih guangc zuiz. Tov Tin-Hungh wuov dorh mbuo, bun mbuo wuov dorh mv deix Ging-Sou nzuonx mingh corngh yiem mbuo maengc, yiem mbuo ndorm muonz daaih longc. Se gorngv mbuo haih aqc, bun mbuo yietc zungv jiu Tin-Hungh juangc jienv wuov, lorz Tin-Hungh nyei za'eix tengx bun mbuo haih wuov zorc mbuo ganh nyei hnyouv daaih, haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haih caux mbuo nyei gorx-youz benx cien-ceqv, benx muoz-doic, benx cien nyei haaix nziaauc doic fai oc. Aengx da'nqaang daaih benx wuov hnangv longx nor, mv dungx wuov nipc win nipc wangv nyungc oc. Hnangv naaic wuov, mbuo ih ndorm nyei Ging-Sou waac mbuo naaiv oc, mbuo daux gaux. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, mbuo ceng meih, taaih meih nyei